Апроект «Аизыразра амҩа» адунеи зегьтәи аԥсуа-абазатә конгресс азы иҿыцуп. Уи амҽхак арҭбаара иадҳәалоуп апроект ҿыц аԥҵара. Екатерина Бебиаԥҳа лаԥшьгарала аҳәса рхеилак иадыԥхьалан зыжәлар рзы аџьабаа збахьоу, зус ҭакԥхықәрала иазнеиуа аҳәса. Аҳәынҭқарра аус зызуаша, агәабзиарахьчароума, аҵарадырроума, аҿар реиҵааӡара аҟноума, убри аҟнытә абри аконгресс аҟны иаԥҵоу аҳәсақәа рхеилак аус аҵакы зегьы еилыркаап ҳәа сгәахәуеит, насгьы ҳара ҳгәыӷуеит аҳәсақәа, абарҭ ақыҭақәа рҿы инхо аҳәсақәа, дара алшара шрымоу аҟара дара рхаҭа агәра ргар. Ахеилак ахантәаҩы Екатерина Бебиаԥҳа илҳәеит, лара лзы ари апроект шықәсы рацәала лгәы иҵхо азҵаарақәа рыӡбараҿы акыр шаҵанакуа. Илҳәеит иара убасгьы аԥсуа-абазатә конгресс Тарас Мирон-иԥа Шамба ихьӡ шадылҳәало, уи аус аураҿы илшара шырацәаз атәы. Сгәы иаанагоит, ус еиԥш апроектқәагьы ҟаҳҵап ҳәа, абри аконгресс амҩа ҳәа. Аконгресс амҩа абри аҟара шықәса Тарас Мирон-иԥа Шамба хадара аназиуазтәи аамҭазтәи акадрқәа ицәыругаратәы, идурбаратәы, абас еиԥш иара Тунистәи ҳаныҟәара, убри Тунис иара ихатә программа иман, сара са схатә программагь сыман. Тарас Мирон-иԥа дсырцәажәон, Гена Аламиа изыҳәаны, абри аидгылара, убри аконгресс аиҿкаара инаркны, абарҭ аинтервиуқәа зынӡаск Тарас имысхыз, иахьагь макьана аефир ахь имнеиц, заҟа рацәаны иҟоузеи. Екатерина Бебиаԥҳа лархив аҟынтәи аибашьратәи ашықәсқәа раан иазлырхиаз анҵамҭақәа зныз аудиокассетақәа адунеи зегьтәи аԥсуа-абазатә конгресс ҳамҭас иалҭеит. Убыс еиԥш иҟалеит, срепортиор кны, арратә корреспондентк иаҳасабала убри аконгресс салахәын, ианысҵаз анҵамҭақәа абраҟа иҟоуп, абарҭ зегьы убри аҽны, ҩымш ицон иара, ианҵоу ауп. Аелектронтә версиа хымԥада са исымоуп, Аԥсуа радио аҟны иҟоуп, иара ара аконгресс аҟны иаазгеит, ирысҭахьеит, аха оригиналҵәҟьақәа абри аконгресс ҳамҭас иасҭарц азы иахьа иаазгеит. Аиԥылара иалахәыз ирҳәон ҳажәларқәа реидкыларазы адунеи зегьтәи аԥсуа-абазатә конгресс инанагӡо шмаҷым. Ари еицҳзеиԥшу усуп, нхыҵгьы аахыҵгьы. Аҵла дацда ишзаамло амахәқәа, абас ҳара аԥсуа-адыга жәлар, аԥсуа-абаза жәлар, жьи-нымхыц иузеилыхра ҳаилыхшьа ҳамаӡам. Раԥхьа ҳдоуҳа, ҳкультура, ҳбызшәа, абарҭ ахырхарҭала ус ҳамур, иахьатәи аглобалтә процессқәа ицо, даараӡа иӷәӷәаны иҳалсыр алшоит. Ҳара ҳаԥсуара аҟара ауаҩы деидызкыло милаҭ апланетаҿ дыҟаӡам. Ари злоу шьала-дала иааиуа акоуп. Иара аконгресс ажәа ԥсыуа зхы зыԥхьаӡо, абызшәа здыруа, иара даҽа милаҭк иҳаланхогьы абри иалахәыз ыҟами, урҭ зынӡа инаҳмыжьроуп. Абри шьеи-деи иалоу ҳаиқәзырхаз ҳәа абас абыржәгьы схәы-сжьы гылоит ианаҳҳәо, иара иаӡбақәаз рацәаӡоуп, ҳаидызкылаз рацәаӡоуп. Аиԥылараҿы ирылацәажәан апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ишьҭырхраны иҟоу атемақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Сида Малиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.